kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiganya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yigaya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwancho murigiria Getembe TV karibu sana asemesa ikionga chinsa inye obotkobiga tunyarko batokorigeria aya enekiwe kurwase chinsemo au hasemambi yarenge ntambe nobotkobe komina kianda mutinyino yokabere mwaka no igwechiri bubere 25 nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwase nsemo yomonube manyerio nereto gocha kobwatarana nere kwane kiabunango komanyetore aigonsia senchiringi karansoike obenentu ikomoi. Karibu sana mwancho murigeri abone kionga chinsa inye togochaka kurwase county ya Nyamira soroboti rugo ichania asomosubati yo bwe myaka yigatwa hanyarkoba kagotoka usoma bero hanyarkoba kogotoka gosiriti obogima asoroje rwa charachani ime yekenyoro kyabo nyayiguba ke gotoka se bunge ya Bogichora busase ward ya Bogichora sensemo ya Nyamira South korengana na kirori bari baringa sensemeyo nigo bagoteba nigo musubati yo arenge kwambuka oroche egento kirere gotereria na gosiria ona kugwa roche hasaira gosiria obogima bwaye muri kitopoli kapokara na ikirana sensemeyo na bono tuari ne roboti ruga asinjira yo wikran bamenya baigabe kunyereke ga kamanyekanite buna bonyaiguba ebunga ya West Mogrange county ya Nyamira nigo baboka no muichano maga yo kunyora umubere onyagusira Tabitha Ogechi uyegotebekana olwa kuligeria engombe ndagira kurendo tereria asorocho igarwa charachani na gusira ubugima bwaye mwana igasoka mambya ogenda mumbwe ali Bogichora kuchukulige goto aletere ngombe ogenda litangani oruta isiko elia kabere na liacha oruta igatwanyore gotobone gwete guchabo nerachete guchabo yama omusubati orengomoke otira abana baye bachandigete bono ngaitora kure gochi bono mwana muno na mabiro mwana omoke abantu nigo basemerigwe kweneke bunango tumeka bale chidaraja
ose oboraro bunenchire ya moyo gokiania amabuna yaiga asabara ibagendre ko bagusiemie byara na kuburirwa koroisia amarara mange ayuara konye gokiania mebasokano uneyaiga Ametamatcha yara abaida bantu koruna naga kinando mopegocha gocha kerembure gotwara amabesana getara chanere to bekere go saiga ambonero bago kinira ne rande saiga maana karina oro ndoro atu no ro ke getara chanere bakira ngero go sa abantu bago tunete karate abantu bamaisa kerwaga kama na abantu bago omweri oyeni gikinyure kiga kiagendera ko bagekorera barayi wika ehamate yange nanene abana bo batigirwe na nyagusira inyorekanenga nigo nyagusira konye ari ojubo gosemerego cyasa abana baye komoranje okorera gwitoneka abakenyoro kaki umuswati onenda kana tabwate moiboriyoye igabwata abana batatu mwana monega ari famtiri otigire mwana ibiko mwana makega ari baby one kaki ogosaba gwitonogo haba MCA kaki asemore kaki tokonyera abana na mutatu akende kaki tobogoreria abana atigana abake mubasomi gaki bache gotokonya Nyasaye onengo saba ngaba MCA asemore muigwekerero gito kaki matokonye ndobwati kende ekebarua na kitogo cio chikondo na chitogo kora twasomeria abana gakiasa ogwanja koino tokonye esenge njotigira abana bagenda bwati kende toraba ndubwati kende toraba irire sukuru gaki twasabire motokonye ga obero nyagusira ni gurusi wasaye na abanyamyimbo kurwase getasene ky'abanyamyimbo Kenyamira na kwira weka senkendu inyagitari ya Nyamira ingo report getasene kikya obwanchito kya Gatembe kurwase kenyure kiga kyabonye iguba ime ye sub county Nyamira South bunga ya West Mugrange county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Memono murikito Polycarp okara na roboti rwasenchira yoboikero murigari atogosuka bosio nigo homo sub county director senseme ya Kitutu Central anyara koenekia omoroberio ogwasi origo kwebirasi birache gutumeka so wikanya masomo yomoroberio CBC anbono egras gya grade ya kianda se skuru yoboroso ya Getembe yugotoka se ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South kokwana chinga kecho abatendribe skuru yo nabega baibori nigo baeso kena go akere getambo kire kyombu yamona sebono batebire nigere bunenchiremo yugo chikokonya go kyania omubaro bonge omuboso baro monge bwabori kwa babere bagosoa ase birasi ebyo buno murikito Catherine kwamboka gotumanya senchira yobwikirana Ritkoria rero omo sub county director bwechisemi emya Kitutu Central Mr. Newton okwasa ni gasi ora magachi laboratory na boigo ibirasi bibere bye grade ya kianda ase skuru yoboroso ya Getembe comprehensive ekotoka ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii ebyo birachi go kyane omubaro monge bwaborokewa ase ebirasi. We were commissioning the construction of 2 classrooms, grade 9 classrooms that were constructed through the Ministry of Education, a project we call KIPEL, which is a government-supported project by the World Bank. So Getembe benefited the 2 schools, the 2 classrooms, among the other schools, and the aim was to decongest and to help in the transitioning of the grade 8 to grade 9, which we are comfortable that it has been done comfortably and on time to ease that congestion. Kurua asense mwa botani be skuru eyo amo na bora kiwana baibori nigo baine kyomo gokobo na gwakabuya mono ase serikali asoko baine keria amagendra yo. We are on the right track. Our pioneers, I believe they would do well, and our teachers, we are okay. We have a supportive Minister of Education, supportive Member of Parliament, Bwana Hon Kibagendi, and we have very committed parents to this. Otherwise, thank you very much, and may God bless all of you. Langu ni kushukuru Bwana Director ambaye amekuja katika shule yetu ya Getembe pamoja na head teacher kwa ile kazi ambayo wamefanya kufanikisha haya maklasi ambayo yametengenezwa ya grade 9. Secondly, nataka kushukuru Mheshimiwa Anthony Kibagendi ambayo mkiangalia shule yetu ya Getembe iko fenced. So nataka kushukuru Mheshimiwa Anthony Kibagendi
kwa ile kazi ambayo anayoifanya ini Kitutu Churches South. Nonya nabo omorobiro moyabo echisemi OCBC nigo ogendrete kwa kirwekoko asebono abaiboli amana borokia babori ko babatero asengencho aserekari nene gwitira esect gwitira ewizara echisemi nigo ebegete merobiro yogochi kwene kebuna omorobiro OCBC ngoikiranore kegima. The parents, teachers and everybody who have been taking care of us despite our challenges as children. And so I'm grateful because this system called CBC, competency-based curriculum, has helped us in many ways. It has helped us to understand and to have these skills like drawing. None of us knew that we can do art. None of us knew that we can do music and everything. But with CBC, it helped us to identify our careers and talents. And so I'm just grateful because we have new class, teachers, stationaries, books and everything. We have all the resources. We are urged by our teachers to work hard so that we can make a brighter future and to make this school a place where everyone can be proud of. Hofu ya wale ambao wanaitwa adults, me included, haitakikani iweko. Mikakati imewekwa ya kutosha kwamba kuhakikisha kwamba mtaala unaenda vile unatakikana. Changamoto hata kama iko kidogo na hapa, lakini serikali na washikadau wote they are determined to ensure that it succeeds, because wale ambao hofu nimesema tu kwa ujumla wa parents na wale wengine wote, hiyo hofu haitakikani iwe. Tunasema hivi kwa vile ikiwa kama kuna hofu yoyote, changamoto hata kama iko, washikadau wa hiyo area ama hiyo shule watakana waje pamoja wasaidiane kusuluhisha ikiwa kweli kuna changamoto. Ngoripoti ya Getembe TV, Inchen Catherine Kwamboka Nyaboga. Tukusikabosyo mwanchumo rigereria chiamate chia abaruire babire Stephen Obwoge na boigo Evans kurwa senyagitari area ya Hema Hospital abanyariko baba konyorobo bwenia na kubwena kurende banyariko baba gosinyo kurwa senyagitari kubwatikana ne bill konyariko bakego kina goika enusu million kero yomo osangano muri kito brand nyakundi niko bono baereire mirobiro buno yabereke kwene kiwasege kekionsi asibaruro kuboria gocha sebari bonsi bare no kwene kuya kwene kebuna ngwe sona ni bare gati ko bakonya barabo konyariko baba gosoka bachiko sangane chiamate chabo nime yenyagitari ya Hema iwe gutuka ase obugatagati bwomuchie okisi abwase tokonyora omugaka Stephen Obwoge amo nomugaka Evans Ogechi abwase baberabo barachie kubetererigwa gutigara ime yenyagitari ekiagera nigo basinyure gwakana chishiringi enusu million kera oyomo maiga yokonyora obubwenya emitienyi 10 ya itire omugaka Stephen Obwoge korwa sensemo ya maji mazuri yogotoka imeanya mache imeye county ya Kisii nigabetega kurwara guchakira omotienyi o January omwaka oyeta abwase atogete no burwaire ase obongo bwae buna akoerera omurugioye ekaya sokoa wakaya soha kinara chenchini akawekera amanu omotu ase konyorekana chenchini ya chenchini ngorongorongora nechine chibesa guri kurwa saba amate abamara bana bayi bakankaere pi bakekera amanetu maana nyoje yanyu bona timbu atikende pi nonye ndesiringi teri mwana na akire kwatema koliga likyangoli egabana yanu ngonya gaki anja monkonya yamatengi yabasani yabaya anja monkonya gaki muruseri nyagitari era agenda bwa Evans Ogechi korwa ase ensemo ya magenche boigo nigabetega kubekwa ase ensemo ya ICU ime yenyagitari eye omotienyi okabere omwaka oeta kolende nyasaye akamokonya kubwena buna akoerera dekaro stari karwarigwa ai pije gatira sengencho na bere ta ICU mono pije gatire kabe milioni emo lakini kurunga bateme gwakana oni bintu bagwate byarire oni pije tigarete igere 1500 na 90 nigo bono abagaka ababere baburirie abarayi amo n'abantu bokugania okuyako bakonya ili banyare gwakana chibesa echio chenusu million keroyomo
elio banyare kuirana gokonya chifamili chiabo sabakwana n'undi byensi bwato mu bubanza nkoni nenda kanchi korra abana bane sinje n'abatute nanya kubarwa mwana omonene gare form 2 omoke gare grade 2 abondo che ng'entekene no konya aking'enda n'enjinji ko ing'ende nkabonenda nase ensemo yae omunyagitari John Kobira nigo boigo abolire abantu bokugania okuya gokonya abagaka abo babere elio banyare goakana chibese chio elio bairane ase chinka chiabo mwakuru kwa Steven Obuoge kurumati masuli obelzegaiga betinye wetani 5 omo epili alere nusu milioni tubwate umumrundi nere kuruma machogo burabu okuru kwa Evans Ogechi nere pili alere nusu milioni abana abantu bamwenete babelzegaiga bono busina nakyo kora how do we leave them, so we are appealing to the public uranche kumukona abakone muna inua abantu bagetena mwatire ko kufuatilia mureno na kibaho kona karabara konyo turaro byumene bitari Ginko ripoteli igetaseni kia Getembe kurua ase nyagitari ya Hema yugotoka ime ye county ya Kisii Elitariane Brian Nyakundi Tuguskabusio mwanchumu origereria eamateyamo kurwa ase ikinyoro kya Nyaisa ikigutuka ase ward ya Kiamukama ebunge ya Nyaribari Masaba ase county ya Kisii nigo bari no bwoba maiga yo mwana obo bwenke yo bemyaka 12 gotabwati obongo bwikiranete anyatuka bakagosira kurwa ase nke yo nataratoka gwikira boniga usangano murikito Gabriel Nyakundi nigo bono baereiro muchando iri banyariko bagwetera gwikira boniga ase baruro kuboria gocha sonde bwensi orache komorra anyariko bakagwa koroboti ase getaseni kya banyanyimbo kirange bunenchire mochiko bakonya baraboko manyoro Eamate mukuru ase ikinyoro kya Nyaisa wodi ya Kiamukama ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo ere asomusunte yemagega y'omwana obo b'emyaka 12 kubura kurwa inka korengana ne amate nigo yerana goteba nigo umwana oyu asogete kuchiase kanisa ya kera ase atanyarite kwerana gochanka ase bamenta na goteba buna nigo umwana oyu bongo bwae botekeraneti umwana tokorigia otusireti okoruguchofure okindo ase kenyoru yeitoga igaga Nyaisa Bunyamasicho umwana oyo asogete kurwa Jumamosi na ne kanisa kogenda akaende kanisa bono tachieti koirana umutu aye toikirane tibuya lakini ende ngokwanare na bare mumura agatambe iga kamwamu bakionde bwensi omuro chasare na bagototebia egere tomonyore iga chitu chance chera Nyamagesa moino bono kurwabwo bakagenda mamirani arenge kera moino bono kera iga okoranga chinjira chikamusiriria bono tachieti koirana gocha setora asama litango cross kemuntu igo mwana tobwato mwana abango baye butakira nitibiye ako kutofre yokindu mwana ni yanyarite kurwaiga litukura Jumamosi sambi ekera ende kanisa ndwa bwata mamirani yabanyi bono no isaransete jinsa sogete abangi nabi kanisa mbamanyite jinsa sogete sa tiembalire strip ekenyansa ekemwamu kibwate side pocket igaro monyera rumutambe nanda ari umwoba nandi nabakugamba ibintu byonsi kirikia mocho muntu gose kyarorire gose nabura kumengi kandebe lakini yegere kyacho muntu waye bamenta na goteba buna nigo bamurigiriye umusayo asenchinsemo asibataramunyora nenya no gwaka aroboti asibitaseni byabanyanyimbo bono twaetana ne komurigia twakire ke gesusu twatumira mangana kirase masimba gesusu onse twaetire bono nturamonyora asare nigo baganirie onde bwensi oranyare komorra kubankera esimi gose komo report ya segetaseni kyabanyanyimbo erinde kumonyora na kumuirania erinda gendere na masomo ae igantu bamintu twale gusaba andonsi asumwana omura amarore twabasabire makoro gwanja gaki momotokonye gose momotomanyia saberete kiranyarekane tokuika enamba nere yarwewa nande gose musuki agwanga se police station tabotoko monyora kubororo egere gaki tomanyiria sale lakini kitu abasabira abantu namba yesi migere 07
18 56 40 37 einererie ta koreta to mabira oyo mubwate gakina bagwanja tomoteria sare tukumuri Kingo ripoteri Getembe kurwa sebunge nyari bari Masabe County ya Kisii ninche Nyakonde Gabriela Mancho murigaria no gosaba gwetongo mwana uyu nachikonyara kwa bakagotoka kare asenchirengia aboko nikiuna babori abomba chikonyara kwa bagotwara omorembe ase amagima abo alebosio tokore mutuma kwa kegase studio ya kabere toskare kore nanda ase kagitari getambe na mange Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati wekariguri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili lidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabo gone chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabo gone chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 sita na boigo nechi 8 sita na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato murwelio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo ase barayasunika migori otaraikasenya gitari lya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet.
Karibu sana endo mwancho morigari ya sensemega ya kabere bia muna soko gendra kusangana intwe na bana togosika bosio mawaziri huyo teneta mangana yobo tugina bego boremi serikali kaunti ya Kisii Mheshimiwa Elijah Obwori niganyara ko baga kurogo tindi go chia seponsi bali ba korobo onchoria bokonia moyo ayo ataikraneti ebirango biribiganire go chia se abarimi asebo igaruro boseme go chia sabarimi kwenekia unanko gorabara moyo yega kuru ase chiduka chiri chancheire asokonia moyo ayo aikranete ebirango nabona sata biribonsi bali ba kwenekia miro biriyo bonchorio boiga botancheire nigo bara chikoimo kerigo getambokero egetindi keri chiko abono igango tebia baremi ba Kisii County nga batige kogende chiro na kugura obuoyo boli bokoni nemekebe ase yale irinse obuoyo obu bwatokire ngati boli buoyo na maraba abantu bagosanganani bakoni naende ayebuna omoremi oise konyora omonto okoneri obuoyo boigoire obuoyo bono bwa sarekire bwa chinguruti chiyo ekiegara chinguru chio buoyo mboli bogachire buyase nyomba nande bogachire buna Kenya Bureau of Standards yagoteba onde bwensi ogojigotoko koni obuoyo gose bituma gose seeds chinde chionsi chio chiricho gosimeka eserikali ngojikomobwatere nande anyara kuba goikigwe ekigambero byekoti gochakera rero iga abantu bonsi bali bakoni obuoyo ase open air market tigabatige egekorwe ki twakekanire Tukuska bosio mwancho morigari ase kaunti ya Nyamira nigo abasae kurwa sensemeyo banyare ko babako bwatokero obosemi bokweneke bunango esona ni abare ase oboremi na bwo gutumeka chinchira chekerero unenchire mu gucha kwegenda ase amagimabo ayiga nigare go kwanwa no county director kurwa se wizara yeteneta mangana yoboremi ase serikali ya kaunti ya Nyamira umanyikene una David Munyi otebire muna chinga kechiga ense egendrete ko korama onchori ase chi sector au nigo abasae babwente kubwaterera koboko chinchira chekerero go chekwana kiamba chiko kinya sekta yo bareme. Majina naitwa David Munyi, ni Director Agriculture Extension Services katika Nyamira County. Katika Nyamira County utaona kwamba wakulima wengi ambao wanahusika katika kilimo ni watu wenye umri wa miaka 45 na zaidi, ambao watakuwa kama 70% of the farmers. Kwa hivyo tunataka vijana wengi wahusike katika kilimo ili tuhakikishe hiyo teknolojia ya kufanya mambo ya kilimo imepita kwa wakulima wengi. Ingawa ningependa kusema kwamba there are many opportunities in agriculture. Kwa mfano vijana wanaweza ingia katika mambo ya modern technology ambao ni mambo ya kisasa ya kufanya vitu za kilimo. Kama vile ninaweza kupatia mfano ya NICTA. Hiyo ni teknolojia mzuri ya greenhouse ambao wanafanya saa hizi. Ndio wanafanya kukuza hizo mboga ama seedlings. So vijana pia youth in agriculture katika Nyamira County ndio tuhakikishe kwamba vijana wengi wanahusika katika kilimo. Pia katika Nyamira County kuna hii agripreneurs ambapo ni vijana ambao wamemaliza maybe wamefundishwa mambo ya kilimo katika university ama colleges, diploma colleges na certificate, ambapo tumewapatia nafasi ya kufanya kama extension services. Agripreneurs watahusika katika kuwafundisha wakulima ili waingie katika the new technologies that are there. The management, the new technologies that are there are many, ambapo hao vijana watafundisha wakulima kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3 hivi watakuwa na kuja kwa wakulima na kuwafundisha jinsi ama opportunities ambazo ziko katika kilimo. Hao wakulima wanaweza kuwa mkulima ambaye ana practice, na pia kama kuna vijana wanaweza kuchukua na teknolojia moja ama mbili ili uweze kutekeleza na kupata pesa. So teknolojia mpya nawaambia ni kwamba ni vitu ambapo zinakuja saa hizi, vijana wanaweza zichukua rahisi sana kuliko vile
mzee anaweza elewa hiyo teknolojia, itakuwa rahisi kwa vijana kuingilia teknolojia hizo mpya katika mambo ya kilimo ya mimea na pia katika wanyama pia. Abasaiga ndonda abateyo buri mingwa kana bure ninde ntoganyanga watomanya gocha gosobore buri mina bogo chakabono iga ninde na bogo kwa kende na bono wana yo create gas riba gokonya koriye gas ntobwene toka innovative forengerelinga asobore miowe gap nero robado because a population ya Kenya nende tokokina kerega nende tokokina igo it means abantu mbataite ndagera mono. Toskabosio mwanchumo rigereria umosibati oyo mo asirita Teresa Nyarangi kurwa ase kenyoro kia moturu eke gotoka ase wodi ya Marani bunge ya Kitutu cha North ase kaunti ya Kisii oyo menyete obotakani ganyariko bakagwesokia na kuruko boria gochase bonsi bari no kugania okuya kwaneke munango muika barange komokonyere kunyara kobaga kwagachirwe nyomba arache konyora oboraro abigendagera herinde kwegenderia asubugima bwaye bwa botambe. Teresa Nyarangi iyo bososinde arasaga gonde marito kogoro indu kwenyara bona pake nyomba yangwerere semenyete gongo twerwa na sengorare gongo twerwe biyo probisbionsi biyo tumbati biyo binkorare ngonya golinga linge bichana chana bingo konya ego bono amaisa onkora iransi tindu kwenyara wana goncha ndegete gonkorera simore monkonya gaki kumora abami ndorinya saa tongete agatobekera ni amato kama abanta bamo nyasa ntoba gusiri nkonya gaki goncha ndegete umuntu gutaga kenjara yanyarire inyombira ngo ndume nabana rero murakeraga na lingorara akirwa ligitigisa nyomba ne chiwaya bona onkonye matarasi otari kwenyara karama musubati mintande tuanjire gaki serikali yetu itumokonyere obagatu bamwekeire no barema nabwate na maisa tari korora none chinkwano chioka kwana otakwantie sauti regero igale na ohere muno mutini gakitororera mabero monginoni gakurara siku tabwati oborendi boise ina sengenjo na intunto likwenyare family yetu baiboli go bakwete bakamotiga no ari bunare iga na bare igo no anya sakurara oligereria sakurara bono gakintu twatige tuchintakana mokonyo nyamware komokonya gaki Togoskabosio mwanchumo rigeria bonchoria ande mona ase sector ya bodaboda kurwa ase hobogatagati bomoicho Nairobi ase county ya Nairobi nigo banyariko bagwesoke na gokwandra ama kongwari bagwetera kero bakuriye goikirania imiroberio yabo yakira rituko gosangane getasene kiga kya Getembe nigo bono baesokire na kuboria serikali ya county ya Nairobi inyariko bakegwesona nyagati na boigo korro bigati amachiko ande mono okona chogwechi sticker bune nchire moyo chiko bakonya barabukwegandaria ase imiroberio yabo yabotambe Kenya kege stage ya neko kwa Orange House Akoinanga Street na University Way challenge street nyingi to wetera kolengana mono toka nileko so sako ko Nairobi arasmo osoe sako sake yega eko konya onyara ko bokore biashara ime ya Nairobi na gweta announce lakini wono challenge wane nyingi kisake echi chiro lakini bado ngusumbuli utore Manuel Masika. Mimi nafanya kazi ya bodaboda hapa ndani ya CBD. Riski ya kwanza ni lazima uchungane na magari. Kuna watu wa miguu pedestrian na pia kuna watu wa mikokoteni, so yote kwamba inakuwa ni risk. Kitu ya pili, tunapata changamoto kwa bei, maana online ilipoingia Nairobi imeharibu bei ya mtu wa bodaboda ambaye sio wa online. Maana hapa town sisi kukaa hapa tunapata changamoto kupitia online. Mahali penye online inaenda na shilingi 100, sisi tunaendanga na shilingi 200. So na account nayo imetukazania inataka tulipe ushuru. Kwa majina naitwa Simon Isie. Sisi ni watu wa online digital border. Tumekuja town, tumerequestiwa na customer, ukiingia hivi unashikwa. Na unashikwa customer analipa shilingi 100 peke yake. Ula amekushika ni 1,500 to 10,000. Unakosa 10,000, ana pikipiki inalala ndani, unakosa pikipiki, unaenda nyumbani, unakosa biashara.
na huyo online anataka alipe 100 peke yake. Ukimwambia ataongeza kitu hawezi kubali. Biashara imekuwa ngumu, ushuru unaitishwa, hata sako wenyewe online wenyewe wanataka pesa yao. Hiyo request bora imeingia, ukishika usishike utakatwa pesa yao. Commission inaingia kwa hiyo app na ni lazima ulipe. Usipolipa hiyo app inafungwa. Ole tuare ko sava county ya Nairobi Sakaja. Aba ntawega online actually babo atisako. Na ndo basere biashara. Yare ko yare kana ngamo marusi town iga biashara bila ni kama kawaida. Yare ko yare kana wakore gende biashara. Tuguskabosio mwancho murigereria abaremi betugo ye chiombe korwa sorongorwa gusi nigo baburigo kwenekia buna nkoringoria bare chiombe chiabo gatatu kero mwaka unenchera moyo gocha konyora bosenchiru arete hane mono oboriro bwa mabere okona service yae korwa se omoche o Nairobi munyagitari bwetugo Dr. Justin nigaruro koboria gocha sabaremi abo kwenekia buna nkobeka bare mirobero yo bunencheremo yogochiko keania oboriro bwa mabere. Asamarita Mbosire Justin kuruga leo Kimunge Ward umuchoge bora constituency Kisii County. Ankore mirima se company ya Lapflow Kenya Limited na ande se company ya Lapflow Kenya Limited twabere to kokora amangana yo innovation to innovate a very useful device ye ko used to screen for brucellosis. Uburiro bwa brucellosis yasa andaka abantu abanke ntumanye tingamburiro kyo uno buriro bwo toko kana buriro bwa mabere. Bogocha ase okobonyora ase okunywa amabere utabetibuya mabere atari pasteurized gose ase chi community chinde chikunywa manyinga bakunywa manyinga atara birigo bono the innovation tuaretire ni linga nabo kunyara kwa go screen chombe chiago goto at home in kolenga. You don't have to take the samples to the laboratory. Ikiagara cha laboratory chinyinge they are highly dispersed. Advisory ndache kwa abantu baminto abari bakora obutugi kumuranje ase noinase neba ngaturi koni mabera ariyo ko ruset chombe cyabo family yabo obochenwa asesa family yaga negento kiamana mono. So in enishwanga engombe yage kwa mabera mo kunyunga never screened. Nande karonye for those who are supplying societies our societies for milk chombe chetu chitakere nga inaia at least touch screen three times. Nande gente kanene ne kwenishwanga engombe yago ekare ko kwa amabere ali safe for consumption. Abana baito karonyo abari bari mo kuira amabere school muira amabere ale in good condition. Mwancho murigeria wikira guno tuika omwerio wemesa yekionga chinsa inye asinchira yobuikirano kuwakira mbia mona sogo sangana into kurutoga chagete oikira bwaniga nkoko ganrio botukobia nabo igo oburigerio bya bwemeroberio gendrete ya Getembe TV chenkuru kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sense moyo monube manyerio nera twabwatara nera nabo igo mo director ne Kevin Ongeri kwene kya murugine chibicha ngochara asinchira rengi atomera nanda sembeo nyasaye kawanchi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia yechigege merongebere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat
MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili lya mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwate recliner sofa sets